Ahora vamos a Rusia, donde hubo una competencia de montaje de armas de guerra, pero muchas personas se quedaron atónitas. ¿Por qué? Porque los participantes eran niños. Varias pequeñitas de hasta 6 años se metieron junto a otros 240 menores para desarmar un rifle AK-74 en el menor tiempo posible. Algunos de los participantes son cadetes del ejército ruso. El primer lugar se lo llevó un adolescente de 16 años, quien ha entrenado por años y pudo armar y desarmar el rifle en solo 26 segundos. El león en Colombia, que agonizaba de desnutrición después de que lo separaran de la mujer que lo crió como una madre. Lo conocieron ayer y ya sabemos que Júpiter ha sido llevado por aire